I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa da tip ya i pyrtuit yong u wa yap, u wa chem ki khynnah chare masi napoh hali ha katu ka sngi Wednesday heipor janmiet. Ha wa kamtæ kamon pyrtuit u, wei toh u wa katwon snem i rta, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hei yatoh wa i met yap wa chem ki khynnah chare masi ha i janmiet ka 12 tarik u bnai wa 10 2022, ha iwi i chnong wa tip kam i Disong iwa em hajan ka Mawmerang, kawa hap hapoh ka South West Khasi Hills District, ki pulit da chem ki ya kawi ka certificate dep e tika yada Covid-19, namo ka Covid vaccination certificate na o, iwa em ya i pyrtuit Bishal Gurung wei toh le u wa 30 snem i rta. Kam wow pynkynmaw, wa ya ini i met yap da yoo nyngkong ya i da ki khynnah chare masi naduh katu ka sngi Tuesday, tangwa katwa em ki cha jngai na ini i thaw, ym em u tip kiwa toh i met yap yong u bru. Wei ini i met yap toh iwa da sdang u put, wei da suba wa da chah tynyap dushmon u ha ki bru dep tæ noh ki ya u ha itæ i thaw. Wei ka takit wa bniah dang pteng ko chakhmat. Tæ du kini donhi, khublei chibun.